Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan beach soccer, One Stone in ranport son premye tit mazer pour sa sezon. Yer zot ti vin sanpyon konpetisyon knockout federasyon apre fer viktwar 5 gol lo 2 kont MLUH dan final. Sa ti osi katriyenm tit knockout pour One Stone e yer dan final, atakan malgas Randria ti skor de fwa pour zot. Toulede lekip ti pe pran sa final serye, me ti pou annan zis en sanpyon alafen lazournen. Pourtan, se ti MLUH ki ti montre son lentansyon boner dan premye tyer, zot dominen en pti pe avek bann zwe ofansiv pour ganny rekonpanse kont One Stone avek en premye gol dan 5 minit, lo pas Michel Joubert, se Aziz Diop lo kontatak ki tronp golkipa Julo Toulon pour louvertir skor sa match. Me dan plas fer sa lekip MLUH dibyen, sa gol ti anmenn plis ditor pour zot. Problenm i konmans 17 segonn pli tar, letan ki atakan malgas Randria i skor gol egalizasyon pour li fer skor vin 1 lo 1. Match ti'n retourn dan balans, me debalanse apre letan ki boul i sorti deryer kot Jason Fred pour trouv Randria ki li son teknik ti parfe pour fer skor vin 2-1 dan lavantaz One Stone. One Stone ti repran kontrol e lo free kick Ryan Servina, son lesey ti bat golkipa Roy René pour fer skor vin 3 lo 1. Menm si gol i kapab rantre nenport ki ler dan beach soccer, me les skor kit ou pa en bon zafer, sa ti zafer ki MLUH ti pou bezwen aziste dan dezyenm tyer. Me ankor ti bokou sans gate devan gol, menm Chris Esparon pa ti kapab vwar target. Alors, One Stone ti profit byen pour servi son lavantaz devan gol apre 10 minit dan dezyenm tyer, lo en fot defansiv MLUH, Aubrey Mathiot ti skor katriyenm gol One Stone e zot ti lo semen ranport en premye tit pour sa sezon. Trwazyenm tyer, si MLUH ti pou sirmont sa skor 4-1, zot ti konnen ki zot ti devret double zot zefor, me zis 39 segonn dan trwazyenm tyer, Ralph Ballet i fer en pas ki deflekte lo Cedric Jean e la Jeffrey Larry i fer skor vin 5-1 dan faver One Stone. Ti nek 23 segonn reste pour match terminen ki MLUH ti kapab ganny en penalti swivan en zwe lanmen devan gol par Larry, kaptenn MLUH Hansel Kerdelion ti skor selman dezyenm gol konsolasyon MLUH, zot perdi sa final knockout kont One Stone 5 gol lo 2. Ki fer One Stone i vin sanpyon knockout pour en katriyenm fwa. MLUH, son game oparavan dan pool, nou ti annan en bon pe zwer injury, nou nobou. E mon bann zwer ki'n zwe ek zot, zot in fer en bon game avek zot, malgre nou ti annan sis injury letan zwe ek MLUH dan pool. Nou nobou konter zot, nou'n get tou zot bann defayans, malgre nou'n fer enn de bann pti fot. Me selman nou'n anmenn dan kan. Nou pa'n ganny sa strain, me selman nou'n dyaloge antre nou, nou'n dir ki bann fot nou pou fer. E nou'n al koriz sa fot lo Maldiv. OK? Lo Maldiv, letan nou'n ale, nou bann zwer la in zwe ek leker, malgre still nou annan injury, nou nobou konter Maldiv. Bon, sistenm nou al konter Maldiv, nou fini konter Maldiv dan semi final, nou fini war nou pou annan en final fasil. Aktyelman, letan mon pe get sa game ozordi, parmi enn bann final pli fasil ki mon'n deza gannyen. Vreman, letan mon gete skor, i fini 5 lo 2. Pour en team parey MLUH ki train preski toulezour, nou train tou le merkredi pandan 8 an, nou train zis merkredi, nou vin fer ti dekrase akoz nou laz ki nou ete, nou bann travay, me nou pa napa letan pour donnen. I toultan dir ou, si ou pa skor dan nenport ki match, si ou pa skor definitivman, oponan i ganny sans i mete. E par kont nou ganny bokou sans, bokou sans ki nou ti kapab konkretize, be anyway, petet i pa pour nou menm ozordi, wi. Me selman nou pa arete nou. Krwar nou ankor en final ek One Stone menm, so nou bezwen al travay sa defayans kot pa skor pour sa next final. Antretan, yer pandan prezantasyon lakoup alafen match, federasyon ti osi prezant Real Maldives avek zot meday pour fini sanpyon lig e One Stone osi konman vis sanpyon lig. Ankor enn fwa, mon dir felisitasyon Winston. Nou kontinyen avek Naze, kot Lasosyasyon Sesel resaman ti resevwar en donasyon 50 000 roupi avek zot partner fidel, lakonpannyen lasirans SACOS. Seremoni prezantasyon ti fer kot basen Naze lo Zil Eve, Praslin, alafen en kan lantrennman pour son bann nazer, dan prezans chairman sa lasosyasyon, David Vidot. 2020 pa'n en bon lannen pour sports, e naze osi pa'n ganny eparnye, kot la zot kalandriye lokal ensi byen ki enternasyonal in ganny enteronpe par pandemi COVID-19. Lasosyasyon Naze Sesel ti annan bokou lespwar pour 2020. An Me, zot ti ekspekte organiz trwazyenm edisyon FINA Open Water 10 kilomet, e apre an Out, zot ti pou organiz zot premye sanpyona mondyal FINA Open Water pour bann junior. Me an Mars, tou aktivite naze ti arete, e apre adapte avek nouvo normal, lantrennman ti rekomanse le 1 Zen, anba gidans Minister Lasante, Konsey Nasyonal pour Sports. E i paret ki pou napa okenn konpetisyon sa lannen, tou levennman in ganny anvoye ouswa cancel. Menm si pou napa konpetisyon, me i annan en bezwen pour gard konsistans kot lantrennman i konsernen. Dan sa laliny, sa lasosyasyon ti reisi organiz en kan lantrennman pour son bann nazer, an kolaborasyon avek zot sponsor prensipal, SACOS, Praslin Aquatic Sports Club ek management basen naze Zil Eve, e sa ti deroul lo Praslin. Bi sa kan lantrennman sete pour kontinyen vwar fason dan sa sirkonstans eksepsyonnel pour kit bann zenn okipe e evite tonm dan bann negativite. Mon bezwen study, konman mon ariv kot mwan, apre afternoon training mon ale, mon ale bomaten tou, mon bezwen balanse en bon pe. Ti annan en pe difikilte pour sa lasosyasyon ganny larzan pour organiz sa kan lantrennman, e ti gras a zot partenarya lonterm avek SACOS, ki sa lannen pe selebre 40 an legzistans, ki zot ti kapab fer sa vin en realite. Sa lakonpannyen ti fer en donasyon 50 000 roupi avek chairman sa lasosyasyon, David Vidot, ki ti senserman remersye SACOS pour son kontribisyon fidel anver lasosyasyon naze pandan sa bann dernyen lannen. As usual, we, the Seychelles Swimming Association, appreciate greatly all the support we get, but especially so from SACOS. So, madam, on behalf of the Seychelles Swimming Association, I would really like to say a big thank you for this timely sponsorship for this group of young swimmers to come in for this training camp. As everybody knows, 2020 has been, so far, it's not been a great year for sports overall, and our program of events, calendar of the year has been totally disrupted. And it's great for the swimmers to be together and training and sharing moments, and that's what is good for young kids. And so we are really happy for this donation from SACOS. And once again, thank you so much. You're welcome. All right? Yeah. Sa lasosyasyon in dir ki zot konfidan ki lemonn pou retourn normal e ki menm fas a sa bann defi, zot bann nazer pou lo form enn fwa ki konpetisyon i repran. Lasosyasyon Tenis Sesel in organiz en fun day yer lo court Roche Caiman, e la bann manm organizater in dir ki zot satisfe avek sa levennman mannyer in deroule. La in annan bokou lentere sorti kot bann zanfan pour esey tenis konman en sport, e deza organizater pe mazin fer en aktivite parey pli souvan pandan lannen. En reportaz Lydie Morel. Randevou yer ti lo court tenis Roche Caiman kot bann manm sa lasosyasyon ansanm avek bann lezot organizater ti'n organiz en fun day kot la tou bann ki ti enterese pour konn plis lo sa sport ti kapab zwenn e partisip dan diferan aktivite. Tou ti demar avek en pti warm-up, byensir pour prepar lekor fizikman. Apre sa, ti annan en fun run kot bann partisipan ti annan pour fer en detour fitness trail. Sa ki enteresan kot sa aktivite, ti osi annan bann pti stall ki ti pe osi vann plizyer prodwi. E la bi sa aktivite sete pour ede ranmas larzan pour sa lasosyasyon, osi byen ki ede regroup bann zanfan, ensi byen ki paran pour anmenn plis konesans an se ki konsern sa sport. Pandan sa lazournen, plizyer aktivite ti lo progranm, kot ti annan bokou pti zwe, kot bann ki ti deza annan konesans tenis ti enterakte avek bann byensir ki prezan pe montre lentere. Ti annan divers aktivite pour bann zenn ensi byen ki bann adilt. Mon vin partisip en kou avek fanmir, manmay taye. Mon vin taye avek mon manman, i vin fer mon vini. Ti ase oke lakours, pa ti tro difisil. Selman ti napa ase konpetisyon, parey labitid. Aktyelman mon fer badminton, apre mon fer en pe light atletik avek lekol osi. Ou enterese pour aprann en pti pe tenis? Pa tro. Akoz pa tro dan disan, selman mon abitye avek badminton. Si mon kapab fer en pe, mon a gete mannyer i ale. Bokou paran osi ki annan zanfan ki pratik sa spor ti profite pour vin pas sa lazournen avek zot bann zanfan. E la, akote zot bann zanfan, zot ti fer en tim pour zwe kont lezot lekip. Pour mwan, aktivite so far i oke, me selman mon ti ava kontan souvan nou organiz en pti fundraising koumsa pour lasosyasyon tenis. E pour ou, ki dan tenis, ki mannyer ou war partisipasyon manmi ozordi? Well, mon kontan pour dir in vini. I donn nou sa pti sipor konmsi, akoz en pe letan nou tou le de nou pe zwe. Mwan, i oke. Zot pare pour montre li en pti skill ozordi? Wi, nou pare pour montre li, vi ki pa konnen. Manm organizater sa levennman i dir ki zot satisfe avek lafason ki sa aktivite in deroule e ki pour en premye fwa i ase satisfezan. Well, aktivite ozordi li menm ti pour anmenn tou manmay, nou bi se pour anmenn plis bann zanfan, sirtou bann zenn dan tenis, ki nou, akoz nou ti annan en camp avan sa, de semenn avan. Prezan nou ti anvi anmenn tou manmay pour zot vin partisipe ansanm avek nou, ek paran tou, so that nou kapab fer zot familyariz zot plis ek tenis. Apre, an menm tan, nou pe fer kanmenm pti fundraising pour nou kapab pey nou bann coach, akoz nou santi ki nou bezwen fer plis pour nou kapab avans en pe pli devan. Mon krwar ki nou ti a kontan fer sa en pe pli souvan. Petet kanmenm pa tou le 3 mwan, me at least twice a year, zis pour nou kapab anmenn manmay, e manmay vreman enterese. Wi. Ebyen, se la ki nou bann nouvel spor ti terminen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lasemenn.